Ih. Oh, ada gede. Ada tiga. Assalamualaikum bro. Di video kali ini saya mau bikin umpan dan ini bahan-bahannya. Yang pertama saya pakai umpan pelangi amis gurih 2 bungkus nabati, 1 bungkus santan kara, 1 bungkus suden, dan 1 helai daun pandan, 1 butir telur ayam, dan di sini saya menggunakan bahan dasarnya dari ubi biasa, beli dari pasar juga banyak. Dan pertama kita haluskan ubinya sampai kalis. Lalu kita masukkan 3 sendok santan kara, kita pakai 3 sendok aja cukup. Susu dan kaumnya pakai 3 sendok aja. Nabatinya kita pakai 2 bungkus saja, lalu kita remek-remek biar mudah tercampur dengan bahan yang lainnya. Dan di sini ada telur ayam, kita masukkan semuanya sama kuningnya. Kita aduk lagi sampai semua bahan tercampur dengan rata. Masukkan 1 helai daun pandan,
ini dipakai sebagai pengeras saja. Saatnya kita kukus selama 15 menit kurang lebih. Jangan lupa dibalik biar umpannya matang merata. Oke, sekarang kita mau lanjut ke bikin umpan dulu. Udah itu umpan-umpannya, umpan dasarnya itu apa ya? Apa nangka, apa duren ya? Saya juga tidak tahu, tapi yang jelas ini pelangi, daun, pelangi, ini pelangi, ini kroto, ini umpan dasarnya yang sudah kita kukus dan tambahkan sambal 2 sendok setengah. Dan ini juga mau ditambahkan buat perut, guys. Borong-borong. Plus endam ke dulu. Isi mah kadek kena wae tidak kepake di situ. Oh anjir, koneng pandan. Koneng naon ya? Koneng pandan. Ayo. Koneng mah keberi. Ya gitu mah. Bisa mau lewat tiba. Apa ya? Ya. Keberan tah. Tapi kan panjang. Minggu. Minggu 17 sampai berapa? Hah? Ya 13 berapa sih? Tapi bisa dulu deh. Bibit nanti makan bu. Enggak ada. Peres cenah. Ubak tah, mana? Terserah ya mah. Siap. Ieu mah nuturkeun. 1 2 3. Dah. Dar, urusuk ame da. Ada nama saya. Baca bola. Ini lauk nakali. Kan? Euy, tenang atuh. Anu pasama gadanya. Nama kuat di seorang teu asalnya. Balik ya.
bala-bala. Halo. Bala-bala hidung. Tengenah mun aing eta. Itu carana mah. Bisa santong. Tong, kopinya. Mun aya mah dicengekan. Pedah narik wae dipindahkeun lampuna. Make patromak batur mah. Lain tina ambil kita anu ngagorowok. Urang mah ngabejaan hungkul. Ya itu kumaha teuleum kitu ngabejaan urang. Sigana ngajawabna teh, ku aing katempo. Mentakan dipindahkeun ya lampuna. Babon deui wae eta. Euish. Tapi heulana. Kowe tapi heulana teh goblok. Anjir, heran. Anjir, babon eta euy. Anjir. Eta nu kitu kira teu beunang deui wae. Resep euy ningali nu batur mah. Resepitan. Yang resep teh eueuh nyerang ka urang. Waktu habis. Luar tengah. Gaya mana lah. Ulah cenah teuleum. Jadi cenah boe ka butut. Gojek lagi. Gojek lagi. Babon euy. Babon. Anjir, babon euy. Ngejepret yo. Ayo gas, gitu atuh ya gas. Kita dapat babon lagi nih. Lihat gas. 3 kilo gas. Aing ah. Gas 3 kilo gas. Babon. Anak-anak Kurang lebih gitu kalau diperkira-kira gitu. Ini dikira-kira. Ini pilek sebenarnya. Asrama.
Ah iya iya. Wah ya iya wan paling ke saon. Tiga, dua, lima. Atas satu. Tahun ke, tahun ke ya mah. Orang perudi mah, woi, aduh. Wih. Letik. Iya, gimana? Iya. Iya, itu yang kemarin. Tiga, dua, lima. Dua, tiga, empat. Total 8. Waktu habis.